Jo, léif Kolleeginnen a Kolleegen, léif Vertrieder vun der Press, wéi den Alex an d'Fred hutt jo schonn e bësschen ugekënnegt, deen een oder aneren hei am Sall wäert mech kennen. Fir déi, déi mech nach net kennen, wéi gesot, mäin Numm ass Frédéric Becker, ech hunn der 46 Joer, si Fonctionnaire international a wunnen zu Lëtzebuerg zanter 2008 an si Member an der adr zanter 2017. Ech ass alles souwäit gesot. Wichteg ass villäit d'Nationalitéiten, jo där hunn ech der a 3, Däitsch, Franséisch an Lëtzebuerger sinn ech ginn am Joer 2019, och alles mat Sproochentester, esou wéi dat wéi dat sou si muss. Jo, maja, an deen neie Projet, wéi koum et do dozou? De Grond dofir ass, datt mer immens vill Ufroen hate vun auslännesche Matbierger fir in eiser fir an eiser Partei matzeschaffen a fir deem Projet elo gerecht ze ginn, ass dann déi nei Sektioun gegrënnt ginn. Ech hu mech da lo bereet erkläert, fir déi Koordinatioun dofir ze iwwerhuelen a soen do och Merci fir d'Vertrauen. Ech mengen, dat ass och en Zeechen dofir fir mech als Naturaliséierten, als Immigrant, datt do och e bësschen Vertrauen an ee gesat gëtt an ech fille mech do och geéiert an dofir dann och nach eng Kéier Merci. Ech wiessel elo an eng Sprooch, déi sécher och an deem neie Projet wäert eng ganz wichteg Roll spillen. La nouvelle section portera le nom ADR International. Cette section va être ouverte pour tous les intéressés dans la politique luxembourgeoise et internationale. Une section qui s'adresse particulièrement à la communauté internationale, mais bien sûr aussi à tous les membres qui veulent venir ou qui veulent, qui veulent devenir sont bienvenus. Même, il faut savoir, même si on habite euh, en terre, en terre étrangère, on reste souvent connecté avec ses origines et bien sûr aussi avec la, avec la situation de la politique de, la, de sa patrie. Ça va donner pour nos membres, pour, pour les membres, de, les adhérents de cette section, la possibilité de recevoir aussi une vue, une vue un peu plus détaillée sur l'un ou l'autre objet au sujet de la politique internationale. Sûrement, on sera une section multilingue qui va se servir à une ou deux lingua franca. Par conséquence, je vais changer la langue maintenant encore une fois. The new branch ADR International will be strictly bound on the ADR basic policy. The basic policy agenda adopted 2nd April 2006 will set the boundaries for this new branch, not more and not less. We offer to our conservative members of our international community a political home, a voice and a possibility for commitments or to integrate in several ways. First, by the politics, by working on the, for the ADR on a national level. It can be for sure a social and cultural enrichment and opportunity to expand everyone's intellectual horizon, finding new ideas and see how the one or the other issue or problem is handled in the neighbor country. Second, by helping and to be committed at the local section and the commune level. It will bring for sure the one or other new ideas which can help to bring us forward. The exact modalities, processes, the organogram we are currently working out with great help from the Central Support Office and the members of Parliament, Cartes and Rating. Thank you both for that. All in all, we are bold and hope that this new branch of our ADR family tree will be a great success. A great success made possible by great people. Dear colleagues, thank you. Chers collègues, je vous remercie. Liebe Kolleginnen und Kollegen, vielen Dank. Léif Kolleeginnen a Kolleegen, ech soen lech Merci.